O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment Hail thine. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Son of you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus, and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mang Diyos, agawan mo kami sa makaiwal sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuhi ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Nguyangon yan, asin patawadon mo kami kan sa maon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasalas. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, undi agawan mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumana naman na ipati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. Anenot na maugmahon na misteryo ang pagbareta ni Anghel ki Maria. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw, itao mo sa moyangon niya, nasin patawadon mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya, mga managkasala sa moya. Asin hari kami, pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa mara. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, asin urog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog ng gayo kan sa imong pagkahera. Ang ikaduhang misteryo ang pagsungko ni Maria sa iyang pinsan na si Santa Isabel. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral dawi tao mo sa muya ang unyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa